Ati abasirikare banse kuja muri Congo yuko ari bo baba barabigize. Uwo musirikare yoba yaragize ivyo kubera yanka kuja muri Congo, ntiba ari umusirikare w'Umurundi. Mu nyigisho duha abasirikare, bwa mbere mu gisirikare haza umuntu w'Umurundi avyipfuza atanagahato, wowe niwe dushaka, niwe twakira. Nta muntu n'umwe bakura muhira bamufate ku nguvu ngo uje mu gisirikare. Uje barakubwira amabanga y'igihugu, amabanga ujejwe n'ico uzokora. Ubitahuye urabikora, wumvise utabishimye hariho umwanya baguha ukavuga uti: "Jewe nsanze narihenze." Usa umuhamagaro, kuko kuba umusirikare ni umuhamagaro. Usanzwe utari umuhamagaro w'iwawe, uca uzinga ikoti ukavuga uti: "Nasanze narihenze, nta muhamagaro jewe wo kwigura igihugu mfise." Barakwereka ingene utekera ibyawe ukisubira iyo wahora. Rero uwo muntu yanka gukora ivyo baba bamutegetse, agaca yiyumvira yuko yokora ikintu nk'iki, uwo si umusirikare w'Umurundi. Donc hano nca mvuga yuko hariho abihenda ku basirikare b'Abarundi. Umuntu yamaze kumira akabuye k'abagabo, akabuye ka gisirikare c'Umurundi, ibi inye ntashobora kubigira. Abavyandika ibi baravyandika kubera batabazi. Abasirikare b'Abarundi si abacangero. Ndabisubiyemwo, abasirikare b'Abarundi ni intwari, baramize akabuye k'abagabo, kandi niyo bari mu makungu hose murumva yuko amanota bayafise menshi cane, ari babitumwako. Ngira murazi Somalia ingene hari hameze, ukuntu bahagize. Ubu babita Papa Burundi. Muri Centre Afrique babita Papa Burundi. So kubera bagiye kuba abapapa, ni ukubera ibikorwa vy'abapapa bakora vyiza, bakora nk'abikorera mu gihugu c'iwabo. None bamaze kubahayagiza mu makungu, Somalia siyo yari yororo na Centre Afrique siyo yari yororo, mugabo bagiye ngaha muri Congo induru zikavuga, ari ahantu dukingira n'igihugu c'iwacu ku mubanyi. None iyo ntambara iri Congo, umutekano uri Congo kugarura niwo uteye induru gusumba kure n'abo tudahana urubibe twagiye gufasha. Urumva ababinuza inkuru ni abatabizi vyiza, bovyorosha canke ari abagomba kubigira ngo bacemwo abasirikare imice, babwire yuko kuja kuri Kongo, muri Kongo kugarukana y'amahoro n'umutekano ari amakosa. Kubera ko atari amakosa kuja muri Somalia, kubera ko atari amakosa kuja ahandi, amakosa yoca aba ngaho. Umva, ivyo ni ubutumwa mu bundi. Iyo bagutumye uri umusirikare uragenda utabishatse, naho nyene urabivuga, ugasubiza umwambaro hama ukagenda ukikorera ivy'iwawe. Rero abariko barakivuga n'abatazi igisirikare. Je rero igisirikare ndakizi, ndakimaze imyaka 37. Ababivuga bari nawe usanga bavutse ndi muri co, ataba batazi n'ingene cubatse. Je rero ndakizi ingene cubatse, mvuga ivyo nzi kandi ivyo nakuriyemo kandi ivyo mbayemo. Uwundusha kukimenya azoca aza tuvugane, tuyage, tugire débat ouvert. Iyo yansinda nzoca nemera.